otseülekannet mängus Tahiti ja Eesti Rannaväe pallikoondis. Minu nimi on Tori Andre Vesk. Ja no music. Thank you. Ja nüüd te näete midagi sellist, mida Eesti Soome mängusega Nõmme Kalju HJK mängus ei näe. See on hakatants, ehk siis sõjatants Tahiti koondise poolt, millega nad siis loodavad hirnutada oma vastast. Ja midagi sellist pole eestlased enne näinud. See on see, miks Tahiti koondis on midagi täiesti erilist. See on fantastiline. Nautige! Ja tervitame siis Tahiti koondist, kes on saabunud siia oma parimas koosseisus. Ja Eesti koondis, kes on loomulikult samuti oma parimas koosseisus. Ja mäng on kohe algamas. Ja Eesti koondise poolelt on esiviisik number 3 Rando Rand, kes on ka meeskonna kapten. Number 10 Indrek Siska. Väravas on Vaiko Tammeväli. Väljakul on veel Kristel Marmor. Ja mäng on alanud. Tahiti koondis saab oma esimese löögi tehtud. See katte. Ja Eesti koondis on alustanud väga hästi. Hetkel on seis siis 0-0 ja Eesti koondides siis Kristjan Marmo, Andreas Aniko, Indrek Siska, Rando Rand ja Vaiko Tammeväli. Ja Tahiti koondis on alustanud samuti väga võimsalt ja püüavad siis mängu. Liigu! Tahiti koondis siis nii palju, et Tahiti on siis see riik, kes võõrustab septembrikuus rannajalgpalli FIFA maailmameistrivõistlusi 18-28 september on siis Tahitil peetakse FIFA rannajalgpalli maailmameistrivõistlused, kus siis osalevad maailma 16 parimat meeskonna, nende hulgas ka Tahiti, kes siis hetkel mängima Eesti koondisega ja ka Eesti koondisel on kaalul väga palju, sest et Eesti koondis valmistub juba 19-21 juuli Hollandis Haagis toimuvaks Euroliiga etapis, kus on Eesti vastasteks siis Bulgaaria, Kreeka, Norra ja ongi Bulgaaria, Norra ja Kreeka. Ja kui Eestil õnnestub see alarüpp võita, mis on Eesti eesmärk, siis juba mängitakse 8-11 juuni, mängitakse Hispaanias Euroliiga finaalis, mis on rannajalgpalli maailmas väga suur. Ja nüüd oli Tahitil võimalus, kuid Vaiko Tammeväli Eesti väravasuul on hetkel veel kindel ja rannajalgpall on selles mõttes võrreldes jalgpalliga natukene kiirem ja sündmuste rohkem mäng, kus lüüakse iga 30 sekundiga tagant peale. Ja Vaiko Tammeväli, number 22 Eesti koondise väravat, viib Eesti 1-0 juhtima.
ja ajalugu on tehtud, et see on Eesti koondisele ka esimene ametlik rahvusvaheline kohtumine oma kodus ja meeskond, kes on vastas, on maailma tipptase Tahiti meeskond, nii et Eesti on seda mängu juhtimas 1-0. Alle viime, kasse, kasse, on iga. Täna on siis lisaks Ranna Alpeli loomulikult on ka palju show elementi, nagu see mäng ette näeb. Ines Tants on tantsimas siin kolmandike vahel, nii et kes veel kahtleb, kas tulla siia koha peal vaatama, siis loomulikult tulla, sest et see sai näeme mitte igapäev ja nüüd Saharam näitab käärööki. Natuke ebaõnnestus, kuid see on Ranna jalgpall. Siin võib oodata üks kõik mida, siin võib igast asendist igalt poolt palli sisse lennata ja nagu öeldud, Eesti on juhtimas seda mängu 1-0. Tahiti koondise peatreener on siis sveitslane Angelo Scherinzi, kes on viinud sveitslane koondise maailma meistrivõistluste hõbedale, nii et kogemustega treener ja tõeline taktik ja ta on öelnud ka välja seda, et tema eesmärk on Tahiti viia maailma meistriks, et ja need ei ole lihtsalt tühjad sõnad, vaid mees teab, mis mees räägib, kuna edu on ta saavutanud ja ta teab, et Tahiti koondise tase võimaldab hea õnnekorral selle tiitli Tahitisse, väiksele Tahitile, kus on 160 000 inimest viia, et vaatame, kuidas neil läheb, aga hetkel mänguseis siis 1-0 Eesti kasuks ja käimas mängu esimene kolmandik. Ranna jalgpalli siis mängitakse 3-12 minutilist kolmandiku. Oi! Ja ilus värav Tahiti poolt. Ja seis on 1-1. Palju mängid, kus on? Keli mitte, jah? 4-0. Eesti koondis sinistes särkides ja Tahiti koondis mustades särkides. Seis on 1-1, käimas mängu esimene kolmandik, 12 minutine kolmandik. Ja Tahiti oli väga võimas siin seisu veel edasi enda kasuks, kuid hetkel Kristjan Viikmäe, kes lõpetas just vähem kui kuu aega tagasi Eesti jalgpallikoondise karjääri, kuid leidis endas motivatsiooni, et võtta tõsiselt ette Ranna jalgpalluril karjääri. Täna on peatreener annud talle võimaluse olla nende 12 mängi hulgas, kes Eestit täna esindab. Vaatame, kuidas tal läheb ja kuidas ta kohaneb liiva peal, et ega see nii lihtne ei olegi tulla jalgpallist liiva peale. Seda on mitmed paljud jalgpallurid üritanud ennegi, kuid ei ole see nii lihtne ega polegi õnnestunud. Vaatame, et Kristjan Viikmäe see läheb, kuna tema ka mängivad ühes meeskonnas. Eesti koondise väga kogenud mängijad nagu Indrek Siiska, Andres Aniko, Rando Rand. Kuid nüüd mängu juurde tagasi, Tahitil on väga hea võimalus mänguseis enda kasuks viia. Seis on hetkel 1-1. Väga ohtlikus kohas kui Ranna jalgpallis on tegelikult väravad lüüakse nii enda värava poolt kui igalt poolt, nii et Ranna jalgpalli jaoks on see koht väga ohtlik. Vaatame, kuidas
Neil see õnnestub. Eesti väravat kaitseb Aiko Tammeväli. Ja rannajalgpallis, nagu näete, ei ole lubatud müüri ettepanek, nagu on seda jalgpallis. Mängijad peavad seisma pallid eest ära, nii et löök tuleb otse väravale. Vaatame, kuidas neil õnnestub. Ja väga napilt väravast mööda ja mänguseis jääb 1-1. Ja Eesti asub rünnakule. Eesti asub kapten Rando Rand. Annab tagasi Aiko Tammeväljale, kelle pikk vise Kristjan Marmari suunas. Kuid Marmari ei ulatunud selle palli ja Tahitil on jällegi võimalus oma rünnak üles võtta. Ja nüüd Kristjan Marmaril vajatakse viga. Ja Tahiti koondis on jällegi lähedal võimalusele selles mängus minna eduseisu. Hetkel seis on 1-1 endiselt. Käimas esimene 12 minuutine kolmandik. Ja taaskord on Tahitil võimalus Sergei Aristusele. Ja Vaiko Tammeväli hoiab Eestit pead. Hoiab Eestit pead, Vaiko Tammeväli siis veel ilust elus. Pealt on Tahitil väike surve peal, kuid Eesti on nendest olukordest väga hästi välja tulnud. Ja seis on endiselt 1-1. Käimas mängu esimene kolmandik. Eesti kohtunikud on siis kaks FIFA kategooria kohtuniku, Ago Värkman ja Andrei Karhu, kes vilistavad seda mängu. Ja nüüd Tahiti näitas, miks nad on ohtud ja number 6, Tepa, viib Tahiti koondise juhtima 2-1. Anniko ja Siska hetkel ei mõistnud 11 ja jätsid Tepa täiesti vabaks ja loomulikult sellise klassiga mehed jätta seda karistamata ja mäng on 2-1. Tahiti kasuks. Täna on mõned meeskond väga motiveeritud. Tahiti ei saa enda lubada siit mängus kaotust, kuna enne mängu olid nad siis selge favorit. Ehk siis nemad ju mängivad sellel aastal septembris maailmameistrivõistlustel. Eesti omakorda jällegi mängib kodupubliku ees, Pärnu rahva ees ja publikud on siin tulnud väga palju täna kohale. Ja ehk siis täismaja on vaatamas Eesti rannajalgpalli koondise kohtumist. Ja jälle selline viga, nagu öeldakse, nagu natukene lasteaia teemat oli siin sees, et rannajalgpalli õpikust ja tehti selline lapsik viga ja seis on juba 3-1 Tahiti kasuks. Loodame, et Eesti mehed oma motivatsiooni ära ei kaota ja nüüd kolmandike vahel teevad omad järjeldused, kuidas siit edasi. Ai, kui napilt. Pall oli väga napilt väravas, kuid mitte siiski. Nii seisab ikkagi endiselt 3-1. Tahiti meeskonna kasuks. Tahiti meeskonna mängijad mängivad siis kõik rannajalgpalli välisliigades. Nii Šveitsis, Venemaal, Dubais, Ameerikas, erinevates kohtades. Ja Eesti koondise poole pealt siis number 10, Indrek Sisko on ainukene. Meeskonna on siis välisleping Šveitsi liigaklubiga. Kuid see ei tähenda, et teised mehed oleks nõrgemad mehed, vaid Eesti koondis on Euroopa edetabelis 16. hulgas, ehk siis jalgpallikoondisest parima edetabeli kohaga jalgpallikoondis Eestis. Kuid sellest ei rahuda Eesti koondist, vaid Eesti koondise eesmärk on sellel aastal väga super löök oli Kristjan Marmaril Euroliiga oma alarvult võita ja pääseda mängima 8-11 juuli Euroliiga finaali Hispaaniasse.
selleni hetkel aega ja keskendume tänasele mängule, kus on Tahiti koodis juhtimas 3-1. Indrek Liska vähemalt ära lööd, kuid Tahiti vähemalt tõrnise löögi ilma probleemideta. Siiska võib pommitada igat poolt, et Eesti kaotus sai see vähendada. Endiselt seis 3-1, nii et võtame rahulikult. Eesti rannajalgpallis siis rääkides, on Eestil on rannajalgpalli liiga, kaks liigat nii meistriliiga kui esiliiga ehk suveliiga, mis kannavad siis pokerstars.net nime. Ja nad on käimas peaaegu igal nädal, nii et ka selle laupäeval, kes rannajalgpallist on huvitatud ja kindlasti on neid huvilisi nüüd juurde tekkimas, siis see laupäeval Pärnu randa tulge vaatama alates hommikust kell 10, kui kella 5 on laupäevasel päeval käimas siis Eesti rannajalgpalli liiga. Ja Eesti Priit Mäeorg number 4 vähendab Eesti kaotusseisu 2-3. Ja mäng võib veel väga-väga võimaks minna rannajalgpallis. On tavaline, kui lüüakse 10 või rohkem väravat, et kõik publik võite veel ootel olla, et täna näeb siin igale vaissele igate moodi veel väravaid ja seis on hetkel 3-2 Tahiti kaasuks. Aga jätkame siis poolel jäänud jutuks, kus on Eesti rannajalgpalliliigad, mis teevad siis oma mängega selle laupäeval Pärnu rannas, ehk siis mängitakse suveliiga arvestuses ja Eesti meistriliiga arvestused. Tuli kindlasti vaatama ja täpsem info rannajalgpall.ee. Minut mängida. Eesti koondise tasemega ja väga efektne löök. Bravo veel. Head palli vastu. Tahiti koondise poolt Willi poolt. Seis on hetkel siis Tahiti koondise kasuks 3-2 ja käimas mängu esimene kolmandik, nii et kolmandik on kohe lõppemas. Siis väike vaheaeg ja algamas teine 12 minuti ja kolmandik. Eesti koondis tänu oma suhteliselt edukatele mängudele on teinud ka häid toetajaid ja täna sõlmiti lepiks siis Teodora brändiga, kelle vormides mängib Eesti koondis järgmised 2 aastat. Ja rannajalgpalli toetajaid aina lisandub, nii et kui meid on kuulemas mõned edukad firmad või huvilised, siis alati tasub ühendust võtta ja Eesti rannajalgpalli aidata esialgu Euroopa tippu, siis juba maailmameistrivõistlustele ja sealt edasi, sealt edasi. Aga see on juba mängu väline jutt. Jätkame mänguga, kus on Tahiti koondise juhtimas 3-2. 5, 4, 3, 2, 1. See liiga pikk oli või? Ei, väga hea.
siia nurka peale, saad aru? Mitte siia vahe peale, vaid siia nurka. Robin! Hei, mis teete? Jaa, siin on... Mikro! Ära katsu, ära katsu! Minut veel, minut veel! Alan on Eesti rannaäpile koondise ja Tahiti koondise mängu teine kolmandik. Tahiti koondise on seda mängu juhtimas 3-2. Tahiti koondises mustades särkides Eesti nagu ikka heile sinistes. Ja 3-2 hetkel Eesti koondist esindavad siis Kristen Viikme, nummer 11, nummer 5, Andreas Aniko, nummer 10, Indrek Siska, nummer 3, meeskonna kapten Rando Rand ja väravas nummer 1, Taavi Tamm. Nagu öeldud, mõlemal meeskonnal see mäng üle oluline, kumbki meeskond ei taha kaotada seda mängu. Üks meeskond, ehk siis Tahiti valmistub maailmeistrivõistluseks, mis peetakse nende kodus 18-28 september. Ja Eesti koondis valmistub 19-21 juuli Hollandis toimuvaks Euroliigaks, kus Kreeka, Bulgaaria ja Norra on meie vastasteks. Ei saa olema lihtne, kui Eesti rannaväljapalli koondis on võtnud eesmärgiks alarühm võita ja pääseda 8-11 august mängima Euroliiga finaali ja superkombinatsioon Tahitile. Taavi Tamm oli väravas kahjuks kaitsetu ja võimetu selle midagi teha ja 4-2. Tahiti on seda mängu läinud juhtimas, kuid mängida on veel väga-väga palju, nii et ranna alt välis nagu öeldud võib väravat tulla 10-15 ja rohkemgi veel käimas teine kolmandik 12 minutile ja 4-2.
Eesti jätkab siis koosseisus number 3 Rando Rand, number 10 Indrek Siska, number 5 Andreas Aniko ja number 11 jalgpallist rannajalgpalli üle tulnud Kristen Viikmäe. Rääkides veel siis Tahitil septembris toimivad maailmameistrivõistlustest, ka eestlastel on võimalik seda oma silmaga vaatama minna. Pilet sinna on veidi üle 2000 euro. See ei ole väga, väga vähe, kuid nagu teada, Tahiti asub ka väga, väga kaugel. Ja siis siit tuleb sõita Los Angelesse. Taavi Tamm tegi väga hea tõrje siin mängus vahepeal. Andis söödu Indrek Siskale. Siska püüab üksi ette võtta. Mängib tagasi väravaid Taavi Tammele. Tamm teeb pika viske Randole. Rand ja Randi poolt sööt tuli ebatäpne, kuid pall jääb Eesti kätte. Indrek Siska võitleb selle palli tagasi ja viga. Viga Tahiti koondisele. Indrek Siskal on võimalik mängu kaotusseisu vähendada, hetkel Eesti kaotusseisus 2-4. Indrek Siska number 10, kes on mängunud ka välisliiga Šveitsi liigas ja olnud seal üks edukamaid väravavõite ja läbi aegade on olnud Eesti koondise edukamaid väravavõite võimalus Eesti kaotusseisu vähendada. Kui pall läheb mööda ja seis on endiselt 4-2 Tahiti kasuks. Siis ka läheb vahetusse ja noor mängumees Eesti poole pealt oma debüüti tegemas debüütmängus Tahiti vastu Kevin Soaluste, kes mängib Pirita rannajalgpalli reliikva meeskonnas Eesti meistriliigas. Ja see on tema debüütmäng. Loodame, et poiss saab siit hea kogemuse ja jõudu ja jaksu tõusta mõne aasta pärast Eesti rannajalgpalli koondise põhitegijaks. Hästi! Ja Eesti koondise siis nii palju, et Eesti koondise koosseisu kuulub ka Nõrraliiga etapil. Hetkel Eesti judo koondise peatreener Aleksei Budolin, kes aitab Eesti rannajalgpalli koondist saada füüsilisse, parimasse füüsilisse vormi. Eesti rannajalgpall on enda ümber koondanud parimad mehed ja abilised, et tõepoolest viia Eesti rannajalgpall Euroopa absoluutse tippu. See võtab veidi aega, kuid Šveitsi näitel on kõik võimalik. Ja Eesti rannajalgpalli koondis teeb kõik selleks, et see unistus saaks teoks. Ja mäng täna Tahitiga on esimeseks sammuks sellel eduteel ja loodame, et mänguskooriga läheb veidi rõõmsamaks. Hetkel Eesti 2-4 kaotusseisus mäng on tulnud number 9 Mait Anton, hetkel siis number 6 Kevin Soaluste Eesti poolelt, number 8 Kristjan Marmor, number 19 Taavi Tammo ja väravas Taavi Tamm. Ja Taavi Tamm teeb super tõrgepäevalt ja hoiab Eestit üleval. Vahetustest tuleb mängu Kristjan Viikmäe ja meeskonna kapten Rando Rand. Ja Tahiti on võimalus lüüa nurga löök. Kombinatsiooni peale Eesti päästab olukorra. Ja viga Kevin Soalustele ja väga ohtlikus kohast on Tahitil võimalus oma eduseisu veeli kasvatada ja Will number 13 läheb seda karistustööki sooritama ja rannajalgpallis ei tohi siis müüri ette
ette panna ja mis on rannaalpallis teistmoodi kui jalgpallis. Alati peab lööma karistuslöögi see mees, kellele viga tehti. Ja ainult juhul, kui tõesti mees saab vigastada niimoodi, et ei ole võimalik enam mängu jätkata, lööb karistuslöögi teine mees. Kuid nüüd 4-2 seisut. Ja napid mööda. Ale Angelo. No. Affo. Ja meeskonnad, kes tahavad tulla Eesti rannaalpi liigat mängida, mängima ehk suveliigat, esiliigat, pange võistkond kokku ja rannajalgpall.ee kodulehel on siis võimalus ennast panna ka mõneks üksikus etapiks suveliiga ja suveliigale kirja ja saada rannaalpile maitse suhu, kuid kõige suurem turniir selle aastal toimub Monster Music Festivalil ehk 27. juulil. Monsterfest.ee on Eesti suurim harrastus rannaalpalli turniir. Pange oma sõpruskonnad kokku ja mängime rannaalpalli päeval ja õhtul on juba superartistid teie ees rannaliival esinemas. Kuid see on 27. juuli Eesti suurim rannaalpalli turniir Monster Music Festivalil. Pange sõpradega kund kokku ja tulge nautima. Aga nüüd tagasi Eesti ja Tahiti koondiste mängu juurde, mis hetkel siis Pärnu rannas on käimas. Kes veel ei ole Pärnusse sõitnud, siis kindlasti tehke seda vabu kohti küll enam ei ole, kuid kuskilt kaugelt saate seda mängu kindlasti jälgida. Ja Tahiti on kvaliteet meeskond ja haristab ära kohe Tahiti meeskond Eesti väikese vea ja läheb juhtima seda seisu, seda mängu 5-2. Eesti poolet siis tulid mängu Kristen Viike, Viikmäe nr. 11, nr. 10, Indrek Siska, nr. 3, Rando Rand, nr. 5, Andreas Anniko ja väravas David Amm. Kristen Viikmäe otse keskjoonelt vähendab Eesti kaotusseisu 3-5. Ja kõik Eesti koondise mängijad on võimalik siis selle laupäeval Pärnu rannas Pokestars.net rannaalpalli meistriliiga mängudes näha. Ja jälle David Amm väravas, väike eksimus ja Tahiti haristab sellised eksimused kohe ära, sest tegemist on tõeliselt kvaliteetse meeskonnaga. Ja väike viga siin, väike viga seal ja iga eksimus võib maksta, nagu hetkel nägite, värama. Ja Tahiti koondis on mängu läinud juhtima 6-3, käimas mängu teine 12 minutine kolmandik. Ja Eesti koondis tegi järjekordse vea Tahiti koondise vastu. Tahitil on võimalus lüüa penaltit
seisul 6-3 on Tahiti juhtimas ja lööma läheb nende üks staarimängija number 6 Tepa. Eesti poole pealt püüab Halvinat vältida Taavi Tamm. Tahiti poolt Tepa seis 6-3 enne seda penalti. Ja seis on 7-3. Loodame, et Eesti ei anna alla veel. Käimas alles teine kolmandik ja rannaväpelis mängitakse siis 12 minutilist kolmandikku. Ja kui normaalaeg ei anna võitjad, siis rannaväpelis liike ei tunnistata. Mängitakse 3 minutist lisaaega ja kui ka siis on mänguaju seis viigiline, lüüakse penaltid esimese eksimuseni. You like? It's and you go. Is that true? No, I think they're going away too, but Trainer Vinki, you are the best one, this is now Marek Markson. Ja nagu öeldud oleks Eivu Tõõlin on siis vastutab Eesti rannaväpli koondise füüsilise vormi eest, et liival mängimine on kõike muud kui lihtne. See on palju keerulisem, kui seda teha murru peal, sest mäng on intensiivne, liiva sees liiv on vajub läbi ja need peavad olema terasest, et seda mängu mängida tipp kvaliteediga ja tipp vormis, nii et in half an hour is 40 minutes then we go back to the hotel take shot Kristen Marmar tuleb saada Tahiti koondus on muutnud palju aktiivsemaks kui seda oli esimesel kolmandikul ja Eesti koondise võimalused on hetkel lähenenud, kuid loodame, et uus hingamine teise kolmandiku lõpus ja kolmandal kolmandikul päästab Eesti koondise halvimast. Hetkel on oleks siis neile varamises kootuseid ja publiku ootab Eesti koondiselt natukene südikamat mängu nüüd. Indrek Siska nr. 10, nr. 9, Mait Antu nr. 8, Kristjan Marmar, Taavi Tamm väravas ja Taavi Tammo nr. 19 püüavad siis Eesti kaotusseisu vähendada. Sõiduga Kristjan Marmar püüab Indrek Siskale ette, Siska võtab üksine ette. Püüab trivela, kuid kaitsemängijad Tahitil on väga kvaliteetsed ja võtavad Siskalt selle palli jalavad tõst ära. Nr. 10 labas tõe. Ja nagu Tahiti koondis on siis Prantsusmaa väikene koloonia, kus mehed rängivad prantsuse keelt ja rahva arv on see 160 000 kanti ainult, aga seest on tervislikud eluviisid ja hea kliima ja liiva päev liiva treenimine teinud väga-väga tugevaks ja ohtlikuks vastaseks üks kõik kellele. 30 mängitud. Täna siis rannaväpel pidulik päev. Otsa ülekannet on võimalik näha siis Delfi ja ETV portaalides. Ja vaatajaskond on hetke andmetel väga-väga suur, nii et kuid koha peal on selle kõike loomulikult jälgida palju põnevam ja ehedam. Et kelle veel võimalus, siis tulge Pärnu randa Sunseti esisele, kus on ehitatud suur Pärnu staadion ja Eesti koondis võrstavad Tahiti koondist. Ja Kristjan Marmar, efektne käärlöök, kui rand vabandust, oli selle käärlööki autor. Napilt endast palli üle, seis endiselt 7-3 Tahiti koondise kasuks. Ruslan! Napel pa mosi te pa pre te tu sal no. Ja.
Mait Antonil on võimalus karistuseks natukene kauge võib-olla. Kui hea löök siiski ja Tahiti värava. Ja Mait Anton uuesti. Ja üle värava. Kurja löök Eesti koondisele. Kevin Soo aluste debüütmängus seda lööma. 20 sekundit ja 20 sekundit. Väga-väga ohtlik, nii et Taavi Tamm oma kodupubliku ees peab Eestit veel nii siin püsti hetkel hoidma. Vaatame, mis on tulemus. Tahiti koondis number 13. Angel. Lilega panen aja käima. Ale Angelo, see läheb püsti. 4, 3. No. Ja nüüd tuleb Lile ka. Ja löök läheb mööda. Eest õnneks. Ja lõppenud on mängu teine kolmandik. Ja nüüd on teie ees rannajalgpalli üks lahutamatu osa, mida jalgpallis ei ole näha mitte kunagi, aga rannajalgpallis alati. Ja teie ees on Ines Dance ja Tahiti tantsud. Nautige, see on rannajalgpall. Okay.
on siis kolmandik mängus Tahiti, kes mängib mustades särkides ja Eesti oma sinistes särkides. Viimased 12 minutit, Eesti on kaotusseisus 3-7. Kui nüüd on see aeg, kui mitte enam hiljaks pole jäänud, ma loodan, et mitte, et Eesti tuleb sellest kaotusseisust välja. Käimas kolmandik, seise kolm, Tahiti. Sibidrei! Avant. Lükkavad mõlemad, seitse lükka siin. Sinna poole õige otsus. Mait Antoni vastu oli Tahiti sunnitud tegema pea ja Mait Antoni on väga võimas vasakujal löök. Vaatame, kus Mait sellest situatsioonist Eestil kasu toob. Mait Anton. Uus on leegi. Ja Mait Anton tegi seda taas ja 4-7. Eesti tuleb. Viimased 20 minutit. Täna jälgitakse meid osaülekannet üle terve maailma kui beatsoccer.com rahvusvaheline rannahalgpalli koduleht. Tegi uudise sellest, et Eesti koondis kohtub täna Tahiti koondisega. Peale seda rannahalgpall.ee koduleht peaaegu umbe jooksmas. Kuid nüüd osaülekannet jälgitakse ka Tahitise. Alexander Saharov on tema nimi. Ja Eesti on hakanud tulema step by step, nagu öeldakse. Alexander Saharov, number 7, 5-7. Ja Vaiko Nomme väli Eesti väravas hoiab Eestit päevalt virust üleval ja vaata, mis saama hakkab. Mäng on läinud palju kiiremaks, atraktiivsemaks ja tehniliselt palju ilusamaks, nii et Eesti elab. Eesti hetkel väljakul number 7 Alexander Saharov, number 3 meeskonnakapten Rando Rand, number 11 Kristjan Viikmäe, debüütmäng. Number 4 Priit Mäeorg ja väravas Vaiko Tammeväli number 22. Ja Andrei Karhu on siis peakohtunik, FIFA kategooria kohtunik.
ja hetkel vilistati viga siis Tahiti koondise mängijale ja Kristjan Viikpea number 11, kellel on täna debüütmäng rannajalgpallikoondise eest. On võimalus Eesti kaotusseisu veelgi vähendada. Hetkel 7-5, Tahiti kasuks veel. Kui ainult kaks venevat kaotab Eesti Tahiti koondise. Ja Viikma lööb. Jah, seda oleme näinud ka jalgpallis sellised lööke. Et natukene veel võtab see kohanemine aega, kuid poiss on õigel teel. Ja kõige tähtsam on mõnud mäng, see armastus selle mängu vastu. Ja Viikma on leidnud enda motivatsiooni jätkata peale jalgpalluri karjääri. Rannajalgpalli liiva peal. Vaatame, kuidas tal see kõik õnnestub, kui nüüd mäng on väga põnevaks näinud. Eesti koondisel on väga palju võimalusi tekkinud siin viimaste minutite jooksul. Hetkel vaid 7-5 kaotusseisus. Ja Tahiti peab panema samuti andma endast kõik, et seda mänguseisu hoida sellisena. Ja siis ka oli hea võimalus, kuid Bravo, Villa! Bravo! Villa Tavra. Viis. Tahiti kaotusse jällegi kolmeväravalisse eduseisu ja 8-5 on hetkel siis Tahiti kaotusse seda mängu juhtimas. Kui mängida on veel palju ja Eesti poolelt on siis väljakul nr. 10 Indrek Siiska, 8 Kristjan Marmar, nr. 4 Priit Mäor ja nr. 19 Taavi Tammo. Aga rannajalgpall.ee on see koduleht siis, kus saab ja Indrek siis ka avab latti. Rannajalgpall.ee on siis see koduleht, kus saab siis kogu info Eesti rannajalgpalli kohta, saab võistluste kohta, saab ise tulla osalema, saab koondise tegemiste kohta infot, nii et jälgige seda rannajalgpall.ee või siis Facebookis Speed Soccer Estonia. Ja kes sai täna innustus sellest mängust, super löök, fantastiline, see on tiptase, Tahiti koondis. Lavaste, nr. 10, super käär löök, super tehnika ja ilusti Vaiko Tamme välja kõrvale ja seis on 9-5. See on see tase, mida võib ka maailmeistri võistlustel kohata, ehk siis tiptase, käär löökid. Efekst käärlõigid palgeb saadniks sekundiga üles ja käärlõik tuleb kohe hopski, nii et sa ei jõua mitte ennast liigutada, kui pall on juba vennand väravasse ja seis on 9-5 Tahiti koondis kasuks. Kui Eesti on samuti mänginud südikat, sest kui me mõtleme, et see on Eestile tegelikult esimene avetik rahvusvaheline kohtumine, siis ja üle pika aja mängitakse siis kodupuuliku ees, siis on mängu küll. Kui kaotus ei loomulikult ei rahudaks mitte kedagi, nii et Eesti poisid kindlasti seda mängu võita. Ja väga täinis on Tahiti poisid. Iga üks suudab palli hoida, palli sööta, palli lüüa igast asendest, nii et üks ühele on neid mängijad väga kirjaline võtta. Ja jällegi käär õige proovitakse olulega laendada. Seekord Eesti kaitse suutis seda takistada. Kuid väga palju praak tuleb sisse Eesti poolemalt, et kindlasti on
milles on, millest rääkida peale mängu. Seda mängu nüüd indistatakse siis loomulikult igast, iga nurga pealt ja mänguanalüüsid on kindlasti ka tulemas, nii et ja mängu kokkuvõtted, et kindlasti kuuleme sellest mänguvärtsest kommentaare, kuidas ja mida me mõtlesin, ja Tahiti. Tahiti on hoos ja väga kvaliteetne. Kui on võimalus, nad teevad selle sisse ilma rabistamata, rahulikult alla vasapuse nurka ja Vaiko Tammeväli lihtsalt võtab palli välja. Ja 10-5. Eesti poole vaat toimub väravavahtide vahetus. Vaiko Tammeväli lahkub pingile ja väravasse tuleb Pärnu kohalik pois Taavi Tamm. Ja Kristjan Viikmed, väga ohtlik löök posti. Eestil on nüüd 2-3 posti olnud siin viimaste minutite jooksul. Kuid post ei loe ja midagi ei ole teha, pall tuleb sisse lüüa, et saa mängu tasakaalustada. Hetkel siis 10-5. Jätkub viimased mänguminutid ja 10-5. On siis mängu seis ja Eesti on hetkel siis viie väravases vaatusseisus. Tahaks öelda küll teistmoodi, aga hetkel on see nii, et maailmeistrivõistlused võrrustav Tahiti koondis on Eesti koondis hetkel siin paika manemas, kuid see ei ole kõige olulisem. Tähtsus on see, et Eesti koondis üleüldse saab mängida nii eksklusiivse vastasega, nagu see on Tahiti koondis, kes mitte kunagi tõenäoliselt ei külasta enam Eestit, kes on Eestist nii kaugel nagu kuu päikesest. Ja see, et nad siia tulid üldse, see on väga suur ime ja Eesti koondisele suur privileeg ja fantastiline võimalus kodupubliku ees mängida sellist mängu. Loodame, et see mäng annab poistel veel suurt motivatsiooni ja juuli lõpus 19-21 juuli Euroliiga etapil saame juba Eesti koondist näha võitmas sellised riike nagu Kreekat, Bulgaariat, Norrat. Jälgi uudised rannahalpall.ee. Ei, värav Eesti oli kõige. Ma ei kõrvitsin maad. Kui väga lahe on vaatada Tahiti koondise mängu,
hoiavad palli, naudivad mängu. Ei tee ühtegi üleliigset liigutust. Väga tehnilised poisid ja nendega kohtudes ka väljapool väljakutad on tõeliselt siirad poisid ja väga hea taatikud ja väga selline huvitav rahvus on Tahiti, et kindlasti on neid palju õppida ka eestlastele, et olla selline igati hea tahtlik ja sümpaatne teiste inimeste vastu. Ja mäng jätkub siis kolmandik hetkel käimas 10-5 Tahiti eduseisus. Indrek Siska nr. 10 palliga. Sööt Marmorile. Aniko Marmor. Ja Aniko löök. Oi! Super tõrre päev Tahiti koondise väravail. Ja napit Aniko löök. Tõrjuti praegu, kui tõesti Andreas Aniko väga super esitus. Nüüd nurga löök Kristjan Marmor Indrek Siskale. Siska proovib kohe. Ja napit mööda. Eesti koondis on lõpus tegelikult näinud väga sümpaatsed mängu sellise mänguga. Natuke veel lihvida ja euroliigat mängu on minna. 2 minutit mängida. Pole vat. Ja kogu päeva jõud siis Kaarel Kose siin koha peal, nii et kes koha peal on, siis sellist elamust pole kindlasti ammu saanud. Mitte keegi, kuid see on tõeliselt lahe, et siia Tarju Ranna kogune väga palju inimesi ja kindlasti ka jälgib neti ülekannet. Inimesed nii Eestist, Šveitsist, Tahitit, Hispaaniast, Prantsusmaalt ja igat poolt mujalt. Ehk see statistika veel tuleb, saabub siiani, aga Eesti rannavaltpall on rahvusvahelises pildis, nii et oleme selle üle ainult õnnelikud, nii et rohkem sellised mänge ja Eesti rannavaltpall Euroopa tippu 5 aasta jooksul, miks mitte. Indrek Siska. Ai, napid! Väravaht on Tahiti tõeliselt hea täna olnud ja nii mitmedki löögid kindlad väravõimalt realiseerid ära võtnud Eesti koondised. Tagasi! Riit tagasi! Ai, napid jälle Tahiti koondisel. Ühe vea Eesti teeb, kohe Tahiti naelab ja protsent väravalöömises on tõeliselt suur, et siin ei tohi eksimus võimast, et kogu aeg on mehe kaasas ja Indrek Siska suudab selle palli jällegi lüüa taevasse. Ruslan! Ja mängijat. 5, 4, 3, 2, 1. Ma ei oska imelikult kivistada. Ja Eesti koondis ajalooline kohtumine on lõppenud. 10-5 Tahiti koondise võiduga ja teeme suur aplausi nii publikule ja 2 noorimest Erik Teisirajas olid tõeliselt südamlikud ja lahedad tüübid. Ja Eesti koondis on kodupubliku eest teinud korralikku soorituse. Täname Tahiti koondis, täname kõiki vaatajaid ja juba laupäeval saab meid sama Eesti koondise poissena Pärnu rannas Eesti rannavalpalli liiga pokestad.net nimelises liigas näha, nii et täname vaatamast ja fantastiline mäng 10-5 Tahitile ja rannavalpall.ee on kõik järgmikajad vaatamiseks. Täname veel kord, aitäh!
Tennis ei ole, on hea, seda peale tennis ei ole.
jutt, et tennis on seal võib mängida kui 80 aastat. Ei, no see ei ole. Ei, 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 ei
okei, ma ütlen. Selle üleval saab. Üleval saab juurde ja jäädust alust saab. Kuuled või? Kas sa jäädust? Ja me läbi. Veidi valvsam oleks olnud, oleks nagu saanud tegelikult mõndagi ära hoida. Lõpuks on 50. 50.
Ma pean talle panema otsa ette selle või? Näitame palli pildi. Sa ei saa kaugemale minna, sa pead siin samas tegema. Angela! Ang! Palli, kas näitame minu pilti ja Tommi häält või? Mikrofon on see. Saad ainus. Millal läks? Läks! Mis on Angela Servisi? Kus on ta hiti? How do you feel? How was the game? It was a nice game for us. We win 10-5, what do you want more? But still we have to improve some automatism, but I'm pretty happy. Yeah. Did you feel sometimes in the middle of the game that Estonia can beat you today? I don't know, because the game as long as it is, the physics are important and we are training a lot with this Taishan team. We are preparing since last six months, we are training every day, so I knew that we are stronger at the end than at the beginning, and it was like this. What do you think about Estonian chances in the Euroleague, like after 2 weeks? You have chances, this is clear, but I think you have to improve your team tactics, a lot of training to improve this automatism, and then because Bishop is a very fast game, and if you make a wrong placement, you get a goal. So you need to improve this, and everything is possible. And how do you like the final question? How do you like to stand and hit the goals? I don't see them, but my player stands with them. I heard, so I'm happy, and it's fantastic here in Estonia. We had three wonderful days. Beach is fine, organization perfect. So what do you want more? I don't know, nothing, I think. Okay. Thank you, Angela. Hey. See you soon. Ciao. Ciao. Vare. Vare. Äkki lõpetaks ülekond ära või? See vas hiipu väike shoots. Kuule, mul ei Eesti mängija, siis ei ole enam pole siin. Ma arvan, selle sulle. Mul ei ole Eesti võtta siin. Meil on suur probleem. Vaata. Hello. This is my wife, Char. Nice to meet you. Sorry, Lizette. But this is my... The old girl. Claudia. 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 Claudia, it's Angela. Char. Face it. Hello. And my... this kind of girl. Oh. I have to see it. One second. Oh. My wife is also pregnant.